ngithathe this wonderful opportunity ngibingelele uSokhaya namhlanje umpostoli uGift asengaphandle ngicelela ibandla lingilekelele celebrate the angel of the house. Siyabonga kakhulu ukuthi namhlanje sizothandaza la ekhaya eShilo egameni lika Jesu Kristu kungumusa kaNkuluNkulu ukuthi sibe khona la ekhaya egameni lika Jesu. Amen. Bingelele bonke abafundisi abakhona la kule ndawo egameni lika Jesu siyabahlonipha kakhulu. Ngicela ukuthi nibashayele izandla bazalwane. Sibingelele i-leadership yonke i-Eliada lekhona la lesihlelele lenkonzo namhlanje. Sibonga i-excellency nje lekhona kule movement ye prayer. Siyabonga kakhulu. Ngicela ukuthi nibashayele izandla bazalwane. Bingelele libandla lonke bazalwane egameni lika Jesu sishayele izandla nje nawo kakhulu. Instrumentalist ethu siyawabingelela nemasamisti ethu bashayele izandla bazalwane egameni lika Jesu. Bese ubheka umakhelwane wakho ubuka into oyithandayo awuthanda impumulo yakhe uthi waze waye nempumulo enhle emakhelwane. Hallelujah. Hallelujah. Uthi Nehemia ngelinye ilanga uthi the joy of the Lord is my strength. Hallelujah. Ntungwa uthi the joy of the Lord is my strength. Abantu abaningi shabangu bayawathanda amavesi mara bawa understand. Baye bathi uma ngijabulile ngithola amandla labanye aba-interpreta le verse. Kanti le verse alisho lokho. Let's see the joy of the Lord, not your joy. Hayi injabulo yakho. Hayi ukuthi kufanele kujabule wena. Let's live verse the joy of the Lord. In other words, when God is happy, mine ngithola amandla. Hayi ukuthi uma kujabule wena. Ngoba lendlela bazalwane sesifuna ukuthi sijabulise. Kanti lendlela lesinye isikhathi ayijabulisi wena. Sibona eGetsemane uma Jesu athandaza. Uthi Jesu angifuni ukuthi ngifisa ngathi lesitsha singandlula. Ay uthi kade mara it's not about my will. Ngamanye amagama it's not about my joy but his joy. Ithi Bible wathi akwenzeke yakho intando wajabula uNkulunkulu wathi wajabula wehlisa ingilozi same time yamqinisa. Mara ke mina ngizelanga lokho ngizele ukuzo introduce anti wena introduce isima ngithi mina ngize kuzo introduce verse angithi hallelujah bazoshumayela abantu but mina ngizozi introduce la nje verse 1 Corinthians 2 Corinthians chapter 1 verse 20. Never the Shilo Ngomkhuzo umfundisi nithi umfundisi umuyo welcome ungashumayeli.
umzobe suqindezela laba labazoshumayela uyasibulala ukuthi bese uyashumayela umfundi yena i-angel of the house ayindiza nje i-angel yekele abantu bashumayela lona sana 5 kongcono busise sesi ngicuma ayifyonyana lamavesi manje ngifuna ukuthi ngiyosheshe ngiqede la but the first person or the first promise eBhayibhelini ama-Bible scholars ovumelana nawo yatholwa uSathane. The first creature leyathola i-promise it was the devil. Ababona labalaba bazalwane cela lonema dibuko nemehlo technology ukuba noma izithembiso zikaNkuluNkulu ziziningi kangakanani yebo kuyena zinguyebo ngakho ke ngaye zingu-amen futhi how thank you kudunyiswe uNkulunkulu ndotifunzele emakhaya abazalwane ngoma lana ngizointroduce ngihlale phansi kuna First Kings chapter 11 verse 11 Solomoni mnisi ubhedzile ufune kuba romantic umakhosikazi akhe bekahlakaniphe kakhulu waba romantic ngokuthi abavumele ukuthi abenzele abanye uNkulunkulu kanti uNkulunkulu uthithe bangakhonzwa abanye uNkulunkulu. Solomon ngendlela labekahlakaniphe kakhona wahlakanipha waze wakhohlwa the first principle yokuhlakanipha ukuthi kuqala kuhlakanipha umesaba uNkulunkulu ngendlela bekahlakaniphe kakhona wasesozama kuchama abantu bakhe ngokuphula umthetho waNkulunkulu waba romantic uNkulunkulu ke wangabe nenzaba neromance yakhe wathi sengikwatile ngikuthukuthelela ngiyawuthatha umbuso kuwe but ngenxa yenqeku yami Davide ngeke nguthathe wonke because Davide ngampromise the day Davide athi kuNkulunkulu ngifuna ukwakhela iTempeli ngifuna kwenza something for you God ngifuna ukuthi ube nendlu iBhayibheli lithi wathi umakhuluma hallelujah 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 mfundisi mqhatsho mshayeleni izandla bazalwane fiki amen ngizokhetha masinyana bazalwane Davide wenza something uthi nginendlu enhle but iproblem yami mntungwa ukuthi lo nkulunkulu ongiphe amandla okuba ngibe inkosi akanandlu uhlala ethembeni mina ngifuna kuyomakhela indlu uthi uNkulunkulu akaya kuye chapter 7 Samuel uthi uNkulunkulu yathi kude ngibathethe eGibhithe ngabaletha lana ngiphakamisa amadoda amaningi kude loke wakhumbula ukuthi mina kufanele ngakhelwe indlu when you are the first man to think about me bonke bafuna ukuthi mina ngicabangele bona but wena ucabangela mina namhlanje ngizokwenza ipromise nawe ipromise yami ithi umbuso
angeke usuke endlini yakho noma ngabe sowuyafa wena umbuso ngizowuthatha uze uthi kuSamuel uze uthi kuNamani kuSawula nguthethe umbuso ngenxa yokuthi urejecte izwi lami but wena ngiyakupromisa ukuthi ngeke ngususe kuwe uzosuka kuwe bese uyabantwana bakho iBhayibheli lami lithi umntwana waDavide wabreaka umthetho wakhonza abanye uNkulunkulu Solomon wathi senyawuthatha wathi uma sawuthatha wonke wakhumbula ukuthi ngine-promise la angeke ngiwuthathe koma uNkulunkulu bazalwane angakukhohlwa kunye lithi iBhayibheli izono zakho uyazikhohlwa uma uzivuma but kunento angeke ayikhohlwe ipromise yakhe uma kuthembisile angeke akhohlwe noma wena ungakhohlwa but isimakade angakwazi ukukhohlwa ukuthi kupromise wafa Davide wamosha Solomoni wakhumbula isithembiso sakhe wafa Solomoni kwavela umntwana Solomoni wakhumbula isithembiso sakhe singawa zonke ngibikike intaba but isithembiso sakhe soze so sambe ngakho ngiyaqeda abazalwane haleluya uNkulunkulu uthembisa uSathane senguyile manje besemakethe uthembisa uSathane uNkulunkulu udala umuntu umfaka ensimini yaseDeni akamdala umuntu uNkulunkulu umdalela into eyodwa uthi ngimfuna ukuthi umuntu my vision ngawe lo muntu lo lengizomdala uzomfuza utoba image yami abe ne-likeness sibangadinga leti thuna Sathane i-image ukuthi abathi uyi-image you are not the thing but you represent the thing. Uma ngivela esibukweni lo lokuvela lapha esibukweni akusinga umcungwa noma ngingathi ngimi lo mara akusingi lo is my image awubuka lo lokulapha kusho ukuthi kukhona okureal i-image ayibi khona kungakabi khona. When God created man, what he an invisible God, but ngifuna ukuthi baze emhlabeni ukuthi ngikhona. Hayi bazalwane, lesithunzi lesi akusiyimi, but lesithunzi lesi sisho ukuthi ngikhona. Ngamanye amagama into esiyibanga noSathane ukuthi uma kuvela wena kuvela umuntu othi uNkulunkulu ukhona. Hallelujah, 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 hallelujah. I'm not God, but akuvela mina indalo yonke fanele yazi ukuthi uNkulunkulu ukhona.
Haleluya. Haleluya. Ngifuna ukumemezela namhlanje eShilo. Ngifuna ukumemezela eShilo ukuthi idakwa asithi uma singene eShilo sithi asimazi uNkulunkulu mara uNkulunkulu ukhona. Makukhona wena. When God created you, bekafuna ukuthi kubonakala ukuthi ukhona. Kungako bazalwane athi umhlaba uniketha thina ngalizulu ngelakhe mara kufanele abonakale emhlabeni ngoba thina sima image. When we are created to reflect him, not to replace him. To reflect him, not to replace him. Hallelujah. And the devil says, no. Replace God. Replace God. Indeed. Ngokungamlaleli uNkulunkulu, ngokungaphila izwi lakhe. Sabese sifuna kuba nguNkulunkulu. Sadla isithelo kufanele singadliwa. Yasuka igazimulo saba njani ne? Sifane. Wasiyafika kuNkulunkulu ukhulumisa Sathane. Wathi masilela atam ube romantic wadla uzodonsa nzima chief 5 phuma endleleni eva ube romantic wamdlisa 5 uzothola imali emapheli. Devil snake, I want to promise you, it's not a threat, it's not a warning, but it's a promise. The seed of a woman will crush your head. It's a promise. The seed of a woman will crush you. It's a promise. It's a promise. A seed of a woman will crush. The only thing that you will do, Mama ulo Satan, uzoloma isithembu sakho, uzobaluma nje, uzobaluma Satan. Uma ngabe ubaluma uzobaluma. But they are not going to be destroyed. Hey, uzobaluma Satan. Mara, you are not going to destroy them, but the seed of a woman will destroy you. It's a promise. The word crush is to bring to nothing. Kuthi ithembiso zakhe zingiyebo zingu-amen. Waqala Sathane wala nalesidi
uma abulala ngesikhathi sikaMose abulala amadodana abulala abantwana bekazama ukufuna lesithi ukuthi lesithi iphi ifuna ukubulala lesithi ngizobulala ngoba lo muntu ongipromisile lona ama-promise akhe angiyeba. Uma sikhuluma nge-promise, sikhuluma nge-declaration that something is going to happen or somebody is going to do something. Uma ke umpostoli Paula akhuluma shabana uthi his promise no his bazalwane ayithi sengiintroduce that verse man no his ligama esiyabona nje lesuthu yakho sithi his jacket. Hallelujah. Lebandla leli sithi his church. Ngamanye amagama legama leli lalabafundi lelithi lisho i-ownership ukuthi the person ngamanye amagama leyithembiso esikhuluma ngazo asikhulumi ngeyithembiso sikamfundisi uShabawo asikhulumi ngeyithembiso sikamfundisi ubanibani umpendulo but sikhuluma ngeyithembiso ezakhe okusho ukuthi the owner yale promise ubanezalwane he is God. Angeke si-understand singakaqali sa-understand lokho ukuthi leyithembiso akusingezethu but iyithembiso ezakhe nguye osithembisayo. Uthi-ke Paula yes yes usho ukuthi it is so. Paula uthi angikhulumi ngalezenu angikhulumi ngalezenu noma lezenu aziva sinako ukungabi njalo. Siyakhetha Ngambuka ngaphezulu bani ngiyazi le kemana izike zajola ziyazi ukuthi zinama X lama X lokuthi nje kube khona i-X lokuthi ithembiso lezo sikuphi lana hawu bakuthembisa uthi yazi bakuthembisa I love you uphilo la I love you namhlanje uma sona X ngilezelu lezo Gadla mfundisi sikuphi lapha that's why ukuthi thwe lezi akusizo ngilezenu lezenu zithi I love you bese kugcine kulo I love you kugcine sekune X sokwenzekeni kulezenu mala lesi Jehova zingu yes okusho ukuthi uma uthi yes kusho ukuthi it is so zinjalo nje bese zithi isikaNkulunkulu zingu amen igama lelithi amen is already done. Yes sir. Uma athi uzokwenza usuke athi it is so kunjalo bese athi sokuvele kunjalo uqalena ku promise aphinde at the same time akwenze kube njalo. Okay asambe eJericho chapter 6 verse 4 lapha eJericho uNkulunkulu ukhuluma noJoshua uthi Joshua lalela iJericho nginiketile esandleni sakho ukhuluma Jehova upromisa inkalakatha uthi inkalakatha leJericho lelibonile ingaka ezingaka sengivele